Ramchung ramleng in The Chin Post a rak zoh tawntu, tha kam petu, nu le pa, u le nau, hi kom dot nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Tutan ah hin ṭihzah upatmi CC Vice Chairman he caan kan van hmang ṭhan kho i tampi lunglawmhnak kan ngei. Kannih hi i sawm ciammam tein le timh ciammam tein kan ṭhutṭi hi a tlawm i tu bantuk ruah lo pi in cu bantuk kha bantuk kong cu van ceih tuah usih ca kan van ti i khata khan ruah lo pi khan kan van ṭhu lengmang le tutan zong hi ruah lo pin kan van i chawn i van ṭhut ding si lo maw ka van ti le amah lei zong nih khan tu bantuk te hin zangkhai tein a van ka tim tuah piak i lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si. Live kan thlahmi te kha a lut hmasa mi paoh nih khan share rak kan tuah piak hram u law tampi nih an rak hmuh an rak theih ve nak ding kha a biapi ngaingai tiah kan ruah. Tutan ah hin cozah thar kan ti la cu Awngte cozah thar kongkau le tlangcung hriamtlai phu hna remdaihnak kong a sawmmi hiti bantuk hna zong kha biapi bikin ceihkhannak kan van ngei lai i cucaah cun Facebook lei ah siseh YouTube lei ah siseh law comment tete zong ah khan biahalnak tete kha van tuah cio law chim awk ṭhami leh awk ṭhami te si khawh chungin leh khawh kan van i zuam hna lai ti kha hmasa bik ah khan van chim ta ka duhmi si. Le pakhatnak bik ah cun sia atu lio kan boruak he namah na van hmuh thiam ko lai i kan ram pumpi huap he van kal hmasa ta rih usih law hi kan ram pumpi nih hin atu Awngte cozah nih Min Aung Hlaing cozah nih a president a van si cang i ramchung cu um rih ko sehlaw ramleng ah hin dotla cozah phungning cozah a si khawh nakhnga ding caah khin a si khawh chung in ai zuam cuahmah lio si. Le hi kong he pehtlai in zeitindah ai rianṭuan ning le ai timhtuahmi hi a hlawh a tling hnga maw? Zeitindah na hmuh ning le na ruah ning si timi te kha siap khatnak ahcun van kan chim piak hmasa law kan lawm ko hnga. Na aw na aw na phih. Min Aung Hlaing hi atu cu Tamara ka si a ti cang le Tamara a sinak cu a ti hmapiu kha hau le cu a ti hmapiu haumi cu biapi ah naingan taka kha si. Ram chungah tu hi cu piu zong piu lo kha hau ti lo i nan theih bantuk i hiti hi kan si ko le. Ramdang nih cun a ti hmapiu ding kha amah cu a herh taktak ding kha si. E, ramdang nih cun Naingan ca naingan nih khan timha pi kho zong si. Cun naingan paungsung nih an i funtomnak banabia UN ti bantuk ASEAN ti bantuk pawl kha mah zong kha a timha piu ding kha amah cu ai zuam ding kha si. Mah lawnglawng ah khan naingan tika he chawleh chawhrawl zong siseh, tantama zong siseh, tanyi tamayi zong siseh a tuah khawh ding kha si. Atu cu ASEAN hi First step ah ai zuam lai tiin kan zum i cun ASEAN nih cun five point consensus သဘောတူညီချက် cuti cuti na tuah lai ti kha a chep panga kha hlan tein khan ana tein ka khan e ti le lehma khat thu le a tuah bal lo. Atu cu a thari ai thleng le a tuah hnga maw ka thei lo. Cucaah a tuah ahcun ASEAN nih an lehkhan ko lai. Khakha ASEAN ah a um cang lai maw? ASEAN ah a um cang hnu kha cu UN zong caah siseh aa fawi cang lai. Cucaah naingan pakhat cio nih cun anih Taluk le Belarus le Russia le ti cu India zong nih cun a cusu cangmi kha si le Thai zong nih cu siseh annih kha cu data tui a cu sipua um ruangah khan Lehkhan lo le cu solo kha ṭha lomi zong um cun a biapi mi cu kanmah pitui zong hrimhrim nih cun a zeitin a cangcang hoi kan thei lo. A hlan i vei ee ti kan than ṭha ngaimi Nginawng Tungphaw ah khan MDAA le TNL nih Taung Palawng nih cun cu subare cu an ti cang hoi le ramdang hna nih cu subare an timi kha tlawmte lio ah kanmah EAU pahnih nih cun cu subare an ti i khakha Myo Hlei cu ai lawm ngai lai tiin ka zum i kanmah cu kan tha a chia ngai. Cucaah ramdang kong i pehtlai in cun zeidah a cang te lai ti cu kan thei kho lo le Myo Hlei hi a tha thuk ngai ko rua ee ka ti siapa kai lawm. Si si. Nizan ti ni ah khan Thailand ramleng wanci nih khan a van ton cun nihin zong cu Tuluk ramleng wanci pa kha wanyi kha Thailand a hong phan ding kha si fawn le ramleng vai ah hin cun zeimawzat cu hlawhtlin dawh si le le zei si hmanh ah mah tin a va kal ceumau lai i ka khuaruahharmi pakhat cu nai thongtla a chuah hna ah khan Suu Kyi kha chuah loin President U Win Myint kha a chuah i President U Win Myint cu NUG nih President atu tiang an cohlanmi kha a si le mipi thinlung chungah cun Daw Aung San Suu Kyi kha luthu khongsong timi kha sihmanhsehlaw rian le khai kongkau ah cun President U Win Myint kha naingan a cike pakhat a si i khakha Suu Kyi tu chuah loin President U Win Myint tu a chuahmi kha zeidah a si hnga? Suu Kyi tu tiang a chuah ngam lomi, a chuah duh lomi hi zei ruang ah dah a si hnga timi te zong khi thinlung khan biahalnak te kha um ngai. Mah kong te zong khan na hmuh ning van kan hrawm tuah law kan lawm ko hnga. Si. U Win Myint cu Suu Kyi bantuk a si lo si ta. U Win Myint cu naingan kaungsong si lo. Naingan kaungsong timi le naingan tamara ti ca lo lo cu. Kaungsong cu oza kha si mu. Tamara tu khu cu town si. Cucaah U Win Myint cu oza pe nei lo cu. Daw Suu cu oza nei tuk le atu tiang cu naingan taka zong ah kanmah zong ah leader, our leader of Myanmar is Daw Aung San Suu Kyi ti si ko cu ta. Cucaah U Win Myint cu kan kaungsong si ṭung lo. E tamara kha si kha kha si ko. Cucaah a ruat le U Win Myint cu power nei lo. Ka chuah zong ah zei pipa si lai lo ti cu a thei ko. Cun an chuah zong ah khin atu cu zeihmanh bia zong ca chim rih lo. E a kum zong khi 74 cang le abada bia ah luklak ti lumio ne men ha a kal khol chok lo. Mi family hna he kanmah bantuk e a um kho lo ahcun khiti ti kha um lai zei pipa si lai lo. Cucaah Min Aung Hlaing nih a thei tuk. Cucaah ui mi caah khin cun zeidah tuah lai ti cu atu tiang cu kan kan zo le zeihmanh a tuah rih lo. Zeihmanh a khol ta le khol lo ahcun ui mi ca zong ah a ṭha lo ngai aw sungzatlak ningzah mualpho in ui mi kha Min Aung Hlaing nih a tuah ding kha si ko. Cucaah ui mi ca zong khi zaangfah ngai si. Tu khi kanmah mipi nih cu le ui mi zeidah bia chim lai ti kan zoh. Amah nih le chim ding a chene kha a ṭha lo. Mah ve anmah ralkap kutang te khan um ko le. Cun atu zong cu an inn cu palik hna ralkap hna nih an cong a ti cu si le. Anmah nih an, an chim hoi lai i a kan cong lai hme teh. Tamara hlun pei si cu tamara hlun cu lo chui kan lak pia lo a cu a kan ti hoi le li le hro hro ling a van chim lai tha chia ngai kha si za ui mi za hin cun kanmah zong ah hin hnyolin che tampi bei bei pek lo ding um lo ding ama zong kha mo chia tuk ding a si lai lo do su tu cu do Aung San Suu Kyi tu cu an thlai ti ahcun vawlei cungpi kha ai hnin hoi lai i an tha tho ngai lai. A tar ciang hma mu, a tar cang hmahmah ma kha. Cucaah Ui Min le Daw Aung San Suu Kyi an wei cu van le vawlei ah thlo ee. Cucaah Daw Su khi cu luklak ti i van thla ding hi cu Ui Min bantuk i a si lai lo tin cu kei cu ka hmu ko. Naingan te na phi a pe hmu cu um lai i a thla te lai i a thla zong ah khan a hlan bantuk si ti lo le nai chok lai lo an ti hoi lai i na au lai lo an ti hoi lai le zei pipa khe a si lai lo. Cucaah biatak te i kanmah nih hin i rual i Min Aung Hlaing hi tu ko usih kan tei ahcun kan teimi kha si ko lai. Cucaah si hi Presia hi a biapi si ko anmah nai khin ka lo. Si nangmah na hei hmuh ning ah teh atu ning ah cun ramdang zong nih cun Suu Kyi hi na chuah hau hei ti bantuk kha an ti lengmang i cun Suu Kyi hi chuah sehlaw ASEAN nih member tling i van um ṭhannak ding zong ah khan tampi khi hmual a ngei ding sullam a ngei dingmi khi si. Khakha si tikah Suu Kyi a chuahmi khi amah a caah khin khatlei kam ah cun dotla cozah a si khawhnak hnga ding caah khin ṭhahnem santlaihnak kha a rak ngei ve ding si ko i a chuah te ko lai ti hi na zum maw nangmah na hmuh ning teh sia? A chuah te ko lai. Ni e in ce chui maw chia lai a chia te ko lai. A ruang cu a pe zu kha mah nih duh lai cu ASEAN ah i hmaipan te a ṭhu khawh nak ding ah cu Daw Aung San Suu Kyi khua ruat lai i ka chuah lai i keimah caah a ṭhahnem te ko lai ti zong kha ruat lai cu. Cun a ṭhahnemnak ding ah Min Aung Hlaing nih cun Daw Aung San Suu Kyi chuah le a chuah si ah amah caah a khua ruat lai i a ṭhahnem ding ah chuah te ko lai. Mipi caah ṭhahnem ding ca chuah hrimhrim lai lo ka ca fiangmi si. Caah Daw Aung San Suu Kyi hi Bawi Jesuh hlan ah Rome cozah lio ah kan khen lai maw ti i mipi nan an hal. Cun Rome cozah pawl nih cun le Farisee pawl nih cun khen u an ti bantuk hi a zaangfah ngai zong a si. I Min Aung Hlaing caah cun a ṭhahnem ti a ruat ahcun a chuah te ko lai. Mipi caah ṭhahnem seh ti hi cu a si lem lai lo tiin ka ruah ko. I van chuah ahcun naingai i tuisung suinuizi lei kha kan kalpi ko lai. Tuisung suinuizi kha kan kalpi lai i Min Aung Hlaing nih kha kei ka tamara ka ṭuan lai i mu. Nangmah nih hin tuisung suinuizi hi aumi khawhnak dingah na tuah ahcun kan chuah lai ti te hna tuah lai i Min Aung Hlaing cu kei cu ka ruat ko. Kum nga te hi Tayawin te tamara ṭuan khawh ahcun anih cu ai lawm tuk ko lai. Cun a kumkhua zong a nei lai i a me zong kha a phi zong te in a chuah lai i cucu Min Aung Hlaing caah cun a ṭha bikmi si le cun Min Aung Hlaing dih hnu i hin maw a dang nih na sin cu a van chuah hoi lai hi tiah kan tuah lengmang lai ti zong hi cucaah kanmah ṭawl lei khi cu ral hi tuk i tei ding hrimhrim lawng kha kan ruak ko cang. Nai ngai i sui nei zong he kan tha chia ngai. Alo. Si si si. Si si khat lei kam ah cun sin van chimmi kha a dik ngai. I biahalnak pakhat a van ummi cu hika comment zong ah an van halmi pakhat cu ti minung hei tuak sawsawhnak ah cun atu hi Kawlram chungah khin Tuluk rianṭuannak sehzung hei ti bantuk phunphun rianṭuannak khi a tampi paihlan hei ti bantuk pawl hna zong kha tampi i Kawlram tu i minung hlan le cozah pawl ṭha biatak te a dirkamh kho a dirkamh pengtu hna le tlu lo dingin a bawm pengtu cu Tuluk si cu aho paoh nih kan theihmi kha si ko. Amah sinain mah Tuluk i a thilri pawl a sehzung pawl paihlan hei ti bantuk pawl hna khi teh dothlennak tuahtu ralkap mipi ralkap le cozah nih hin hrawh lak control hei ti bantuk khi va um kho sehlaw i zeitel khi Tuluk thinlung le ruahnak he ai thleng kho hnga maw? Ai thleng ding si hnga maw? Atu na chimmi cu mu kei ka ti lengmang. Zia Taluk hi tantama nih vei NUG pawl cungah kaa cet nat lomi um. Annih cu Taluk hi kan lemsoi khawh lai i vei kanmah lei a ṭan khawh lai ti kha an ruah. E Taluk he an phai mu NUG nih khan. Kei cu a hlan te ah Taluk cu ka zum lo. Zeitik hmanh ah democracy phedawta pawl he cu zeitik hmanh ah i kom ding a rua lai lo. E anmah anasim pawl a caknak ding ah khan a bawmh lengmang ko lai. Cucaah ziah i tha lo lo ko usi ca kanmah pi tu cu ka ti tawn mi si. A pai lai zong hi hrawhpiak dih ko usih. A duh si le vei a hriamnam pi zong hi rak kan tha ve ko seh. A taluk pi zong hi i tu ko usih kei cu ka ti ko. Kan tei lai lo cu aw. E zei ha lo ti se tu hi American le Iran kha zo ko an tei lo hmanh an hau se chan pe ngai cu aw. Pin le de mia bantuk e Parisi bantuk e ve timbo pawl zong cu an hok ve ngai cu aw Iran te khi. Cucaah nan pu Donald Trump zong kha a lu a kheu ko kha. Cu ve bang i kan tei lo hmanh ah Taluk hi toitam ko usih law i tha lo lo usih law ti kha a ṭha deuh lai tiin ka ruah. Cucaah a Taluk hna tantama nih kan lemsoi lai i a pianthar lai i kanmah democracy le kan ṭan lai ti hi cu zeiti hmanh ah ka zum bal lo. Cu Farisee pawl he Bawi Jesuh nih a piantharter kho lo bantuk hi Taluk hi zeiti hmanh an pianthar lai lo. Cucaah Taluk he taman tuah ding cu kei cu Tamara sining law vai atu hi Kawlram ṭawl hai khawngsawng ka si ahcun te a Taluk he cu bia ka khama ka chim ti lo kan i tha lai ti ka sing kho ko lai kei cu. E a pai lai khi kan hrawk kho cu kan hrawk lai. Ama zong nih khi a rak kan kal hnawh selaw bo zong a rak kan thla hnawh ko thi viar thi ve ko usi ti zong kha ka duh ko. Cucaah Taluk he tan tamang tuah hi cu a thahnem na um lai lo ti khan atu na chimmi cu a pipeline khi thuah dih lawlaw i a minung a Taluk Kawlram i ummi Taluk pawl zong he hna hnawknak pe ko si ti zong hi ka duh ko kei cu ka lawm. Si si si. Si si maka kha zapi nih kan hei ruah cio mi zong cu si le a ruang cu Tuluk nih hin a kan neng dawh a kan sim tuk cang le amah ruangah hin atu bantuk tiang dirhmun i kan ummi kha si le le zei si hmanh ah mah kha cu hmuh ning le ruahnak duhnak kan van langhter mi kha si e si Min Hlan cozah nih cun tlangcung hriamtlai phu hna zong cu remdaihnak hna kha a van sawm lemang hna i atu tiang ah cun tlangcung hriamtlai phu siseh PDF CDF nih siseh hi kong he cohlannak kha zeihmanh kha an chimmi kha um rih lo cohlan lonak lei lawng te kha bia le hla kan hmuhmi cu a si. Le Chinland Council nih hin hi kong he pehtlai in cathanh nan chuahmi zong siseh upa nih zeihmanh nan hei chim rihmi khi a um lem lo i hi kong ah hin teh cabuai cung biaruahnak timi kongkau he pehtlai in CCA atu lio nan dirhmun te hi teh zei bantuk dah a si ti kha fiang tein na van kan chim kho hnga maw? Si, CC Tabawtha cu a ruang cu kanmah a thar a dirmi Steering Council CEF kan ti lai cu. Federal Pathui Council kha kanmah Chinland Council nih kan ṭhaukhan cu. Kan ṭhaukhan i cucu kanmah Chinland Council nih kan lu rih lo. Kan lu rih lonak cu a ruang um i sia kanmah i a su phuai tong phuai ah CNF a su phuai le Hluttaw pawl san lu tinak kha si mu. Amah CEF ah khan. E kanmah nih kan tabawt Chinland Council tabawt tha cu anmah CEF i uti che chokhu kha si ko cu. Uti che khan thei ko le cu. A cu tu cu tu si lai cu cu si lai ti kha si ko i mah ning te kha si ko. Cucaah tuisung sui nih tuisung sui i cu precondition nih kan tuah kan nih cu. Cucaah hiti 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 a si ahcun kan i sui lai ti cu uti che chokhu a kha tel ko kha. Cu ti ti lo i atu i Mi Aung Hlaing nih a kan phei khawhmi kha cu a kan hlen kawi hoi lai ti cu a fiang ko le cu ruangah khan a fawi lai lo. Kanmah kan duhmi bantuk i a si lo ahcun lawlaw se cu suinui ding kha fawi lai lo. Tinak kha si. Chinland Council tabaw ṭha le CNF tabaw ṭha cu aa lo ko kha siapa. Si. Si hi kong he pehtlai in thawngpang te kan ṭialnak zong ah khin ramchung ramleng hin mipi minung cu kan ruahnak le kan hmuhning kha ai khat cio lo i cheukhat nih khan ah mipi kan temtuar tuk cang i remdaihnak zong hi tuah ding si cang ko lo maw ti bantuk tete hna zong kha a chimmi le a relmi khi an tam ngai tawn. Le remdaihnak a duhmi kan mipi hna ramchung ramleng ah hin zeimawzat cu an um len ti kha fiangte khan hmuh khawh si. Le khatlei kam ah cun a dothlennak cu kan kan peh peng lai mete kan tei hlan lo kan doh lai ti a ruatmi zong kha an tampi ṭhiṭhiam. Le kap hnih lei ah khan remdaihnak kan tuah zong ah a chiatnak um kho, cu a ṭhatnak zong um kho. Kah dothlennak kan peh thluahmah zong ah khan a ṭhatnak um kho, a chiatnak zong um kho. Le kha kong he pehtlai khan nangmah nih mipi sinah khan cutin khatin siseh law a ṭha ti bantukin na ruahnak na hmuh ning te kha sia tlamtling deuh tein van kan chim kho law kan van lawm ko. Si tawlhai hi cu ahohmanh nih cu ti nih cu tu si lai ti kha ahohmanh chim ko si lo. Tawlhai hi cu mu. Ka ti ah khan zeidah kan cang lai ti zong keimah nih ka thei kho lo. Zeitin dah hi tawlhai pi hi a dih te lai, zeiti phun in a dih lai ti zong kan thei kho lo. I kanmah nih kan tuahmi kan zizue chetu kha kan tuah peng ko lai. E Khrihfa bia in kaa hlan ahcun Pathian bia kaa hlan ahcun Pathian duhning i vei kan dong te cio te ko lai. Mi Aung Hlaing zong cu Pathian duhning i a dong te ko lai i kanmah zong cu Pathian duhning i vei a si te ko lai. E ho kan thei kho rih lo cu ti cu ti si lai ti kha. Cucaah Sutwe sung sung zong hi kan tuah lai lo ti cu si lo cu. Kan duhmi a kan lai lo ahcun kan tuah lai ti cu si ko. E Mi Aung Hlaing nih le amah duhmi kha a ti ve lai cu aw. Kha ti ah khan mah karlak ah kha cun phi ah kha i pek cio a hau. Raltuk na i maw, tanṭama ni maw, naingan si hi a khan phi ah kha i pek cio i i thuat kha hau ko lai. E kan i thuat lengmang ahcun Mi kha tampi anmah lei zongah kanmah lei zongah pitu luṭhu ṭhiamṭhiam kha si kan thi. Aw khate kha cu pitu luṭhu nih an duh an duh lo a dikmi si. E caan caan ah kan duh ning bantuk thil a kal lo tikah ben phe kan si tikah kanmah duhmi a tling khawhnak dingah le kanmah nih kan tuah ve hau. Cun Min Aung Hlaing nih amah duhnak a tling khawhnak dingah a tuah ve hau lai i mah ah khan ah hitin hin cu a si lai lo. Hiti deuh hi cu si ko seh. A bia kan duh bantuk a si lo hmanh ah a laifang chung hi pahnih cio kan duh ahcun pahnih cio cu a si lai lo. Pakhat cio kha siseh ti hna kha Min Aung Hlaing kap lei zong siseh kanmah lei kap zong siseh ruahnak zong kha um khomi si. A biapi cu Pitu Luthu kha i cu si mu. Pitu Luthu khi i cu si tikah Pitu Luthu i tabaw ṭha zong cu a rak biapi can kha a rak um te ko lai. Cucaah hi kong hi cu zeitindah a sung kan tar lai ti hi cu ka chim kho lo ya siapa. Mm. Si. Atu dirhmun te ah khin hmailei ah cun ti bantuk khan zeidah a cang lai ti hi dothlennak le na ngan timi cu hmailei zeidah a cang lai ti kha tuan tuk khan chim awk kha a ṭha lo e. Asun atu atu lio dirhmun te ah khin mipi nih a ram daihnak tuah ko ti khi va si seh law Namah CC zong siseh, CNA zong siseh, cun CDF pawl Chinram Chin miphun dihlak huap in remdaihnak cabuai cung biaruahnak i va kal ding le vai tel ding ah khin kan i manh maw, kan dirhmun nih a pe maw, atu lio te kan dirhmun ah khin khikhi amah Min Aung Hlaing nih bia vai ruah ding remdaihnak va tuah ding ah khin kan dirhmun hrimhrim nih teh a pe maw tu dirhmun ah khin savo ngan ai hauh ngam kan si hnga maw cabuai cung biaruahnak ah timi bantuk te zong khi van ruah ding khi um ngai le sia zeitindah nangmah nih na hmuh ning si mah khom te kha? Aw, zeitindah Min Aung Hlaing nih cun Ṭawnghlai i phuaisi pawl he pakhat le pakhat he a kan ṭhen ṭhet lengmang ding kha ai tim ding si mu. Kanmah Chin cu Chin caah zong ah khan lawng kha ruat kha a ve a si kho lo i Kawlrampi caah ka ruat ca hau i kan i timhmi cu democracy hmuh a hau, federal hmuh a hau ti cu si cu. Democracy hmuh hau kan ti ahcun ralkap kha naingazia i tel lo ding. Aw kha kha si ko. Pakhatnak. A pahnihnak ah federal kan hmuh ahcun vei atu i Taine pine bantuk a si lai lo. Kanmah titan te Chinpi cu phuisipung a che khang upadi tita te kan nei lai. Kanmah te kan i hruai lai. Aw cucu pahnih te cu kan duhmi si ko. Cucaah democracy hi a kan pek ahcun maw mi Aung Hlaing caah a fawi deuh. Federal hi a kan pek ahcun mi Aung Hlaing caah a fawi deuh ti kha amah zong nih ca tung hau cu ta. E, amah nih a duh lomi cu democracy hi a duh lai lo Mi Aung Hlaing nih. Federal nakin democracy hi mi Aung Hlaing nih a ṭih deuh ko. A ruang cu ve ralkap hi nainganzi ah aa tel duh lengmang. Ralkap hi nainganzi ah i tel a duh lengmang ahcun democracy cu a um kho lo tinak kha si. I federal cu atu i federal cu Mi Aung Hlaing nakin a dang pawl nih hin an buaipi deuh kan ti lai cu. Bianabia ah kanmah Kawl pawl zong hi federal taktak a si ahcun atu Bama pine hna nan nei lai ti kha si lai mu. Cun khakha cu va um ko sehlaw Chinpi cu a chek hom de ti ta ne nei khawh nan si ti kha vei a har ve ngai mu Mi Aung Hlaing caah cun. Cucaah hi pahnih te hi a kan pek duh ahcun Tuisung Sunni cu a foi ko lai ta. Nate a duh hoi hnga maw thei lo eh sapa. Si si. Si ka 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 va halnak kha tlawmpal te na van ka leh deuh ro mi tiah kai ruahmi cu kanmah lei dirhmun kha sia. Atu lio ah khin biaruahnak va ngei usih kanmah lei dirhmun ah khin cabuai cung biaruahnak ai tel kho ding ai tel ngam ding kan si maw kan dirhmun nih khan a pe maw timi te khi ka ka main question kha si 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 na van theithiam hnga dek maw? Ah si si ka theithiam ko. Abada bia ah biaruah ti cu kanmah lawng kha si lai lo i mu. A phu i khan kan dihlak ṭawl hna i a phuaisi pawl tam deuh ni ah i ruat ko usih an ti ahcun i ruah ding kha si ko. E kanmah he kan i ruat ahcun ruah ngam ding kan si ko. A ruang cu kanmah naingazi a sin a ṭan le cun pathui a ne ṭha le cun sii a ne ṭha hin kan zoh ahcun tachia taine pi ne nakin cun kanmah hi wei kan nei ngai ko si khakha. Cucaah kei cu a che ne ṭha ko tiin ka hmuh. E kan duhmi tu cu zeizat dah kan hmuh khawh lai ti kha cu chim khawh si lo i mu. Si, ka lawm. Siseh, siseh na lawm cuti si ahcun kanmah Chinram lei ah khan se van kal pah u sih law. Atu hi Falam lei zong cu kha bantuk thawngpang tete hna kha kan van theih pah i online chung zongah thawngpang tete kha zeimawzat kha cu kan van hmuh khawh. Cheukhat nih Falam an lut cang an ti, cheukhat nih an lut lo ti bantuk te hna kha tampi kha van um i tu Falam i Ṭetkung lawng si loin Surbung veivan lawng ṭumnak hna kha an penh hei ti bantuk hna kha um le Falam van lut kho hna seh Surbung hna khi van la kho hna seh law te sia Chinram kadang hmun dang ca khan te ṭihnung si lai maw khi pawl i van lak ṭhan van chuh ṭhan ding ti bantuk a thil fawi a si lai lo i zeitluk tiang dah khi nih khin sunghnak a chuahpi khawh timi te khi mipi nih khin theih kan duh ngai le khi cun Falam lei sining hrimhrim khi nangmah nih na theih tawk le chim awk a ṭha tawk te kha tlamtling deuh tein von kan chim kho la sia kan lawm ko hnga. Si, a biapi cu a hlan te i khan hnu cu kikir duh cang hawi. Kanmah council pawl nih hin khua hi tampi ruak kho usih law nainganzi ah kan i fumton kho lo hmanh ah, nainganzi ah kan lung aa rual lo hmanh ah, Sihi ah hin cun pakhat le pakhat hi i ti hlah u sih. Lungtho te ṭanṭi u sih law ral tukṭi u sih ti kha Kawngsawng pawl nih kan rak duh lo ruangah khan cheukhat nih an duh lo ruangah khan hi bantuk kan cangnak si. Cucu tingkhansa i laksa hau hoi lai. I tingkhansa hi kan i lak ko na tein a caan a luan le sungzatlaknak a um tawnmi si. E, a hmasa te ah khan kanmah Chinland Council lawng kha si lo i anmah kan CB ralkap tawngpai he zei he tampi kha ra hna selaw ṭha te kham ti hna u silaw kan kham khawh ding kha si cu. Cu ti si lo i kan dihlak kha kan si lo tikah pakhat le pakhat hmang khan lobby pawl hna zong cu i thanchia lengmang kha si khawh. Kha ruang khan si. Cucaah a hlan i kan chim lengmang bantuk i myo tei cu a foi ko e. Control hi a har e kan rak ti tawnnak kha si cu. Myo tei cu a foi ko e control ding hi. Taisi hi a caan caan ah cu ralbawi pawl nih an chimnak ah cun thu si sin taisi hi a foi deuh an ti. Khan si hi a har ngai an ti cu. Cucu a dik ko rua tiin ka ruah. E atu hi ngaingai ti ahcun hiti hi a kan namh deuh tikah hin atu cu kan i rual. Anmah Chinland Council si zong ah anmah Chin Brotherhood si zong ah he tu hi cu kan ṭanṭi. Kan ṭanṭi kan tuk ciammam le natein kan ṭanṭimi hi a chim hi si tawn lo. A caan um te lio ah kan ṭanṭi lungmi hi a puai ngai. Kan sung ti ah hi kan i rual. Kan tei ti ah hin kan kuai. Cu vialte cu ka thinlung a cam lengmang. Atu i kan umtu ni hi ka zoh tikah kan ṭhawng deuh ti ah hi kan kuai deuh. Kan der ti ah hi kan i rual. Natein kan i rual lio ah cun kan der a si le saka nih kan tei cang hawi. Cucu a si. Cucaah tu na ka hal tikah hin cu kong i pehtlai i Laiholh a theimi, ṭawlhazi aa telmi kawngsawng paohpaoh thei ding ah chim ka duhmi cu kan sung tikah, kan der tikah i kawm hi maw a ṭha deuh, kan ṭhawng lio ah, kan tei lio ah i kawm hi maw a ṭha deuh ti hi kan hmu ko lo maw ti hi chim ka duh. Cucaah hi hnu hi cu i ralring taktak a hau. Nainganzi ah kan i rual lo hmanh ah sizi ah cu kan ralkap pawl an rual ngai cu aw. Kan ralkap pawl CCB ti he a um lo. Atu mi pin ah khin he chian ṭan ti. Zaangfah zong an si an kong hi an dihlak a chim a ṭha lo i mu. Kei cu ka thei dih. Zeitluk dah an har i zeitluk in dah an tem i zeitluk in an i rual. Zeitluk in an harsa i zeitluk in dah an ralṭha ti hi Ka zoh tikah aw ralkap pawl hi an i rual ko i kanmah khongsong pawl hi ziah hi bantuk kan um tawn eh. Kanmah supporter pawl, lobby pawl hi hi bantuk ziah nan um eh. A hlan ah ka chim cang kha. CB zong cu ka ralkap ṭhiamṭhiam an si caw. Mi Aung Hlaing a domi paohpaoh cu ka ralkap an si cu. Cu bantuk khongsong pawl hi thinlung kan nei kho lo. Annih cu CB ralkap si ah. Si, cu CB khongsong pawl nih kanmah CC Chinland Council ralkap pawl kha CNA pawl kha anmah cu CNA pen si cu anmah cu CDF CC pen si cu ti khuaruah nawn nei e. Cucaah hihi kanmah kaungsong pawl atu hi tawhlanzi i a sung cu kan sung lai lo. Abana bia upama sung kan sung ahcun kanmah kaungsong pawl hi ṭha tein mipi nih hin rak kan chim hrim seh tiin ka duh. Cucaah mipi nih hin aw vei ana hi lak zazaw hna selaw ti hi ka duh lengmang le cheukhat nih cu mipi hi ana hi an pek duh fawn lo. Cucaah hi kong ah hin Falam kongkau hi cu ka ruah tikah hin atu tiang hin ka lung a fak lengmang ko. A ṭha ko ding kha kanmah khongsong pawl ruangah ṭhat lo in kan umter lengmang mi hi a poi ngaimi a si. A bianabia CNA kan ralkap a um ko mi kha a dang EAO hna kha va uar deuh ti phunphai te hna hi hmailei ah i ngaihchih ding hi tampi kan neimi si. Hi te hi aw khuaruang ah khan atu hi Falam zong ah hin atu ti a kan nam khawh kan ti lai cu. Okay. Myaung Hlai ralkap nih hin atu hi line zong um ko kha men nga aa hlatnak ah rak um cang caw. Sihmanhsehlaw atu hi kan khuhkhat thluahmah hoi lai i Pathian nih kan i rual ahhin cun a kan bawm ko lai i kan tei te ko lai ti hin kei cu tu tiang hi ka lung a cam peng ko. Kan i rual lo ahcun kan sung lai. Kan i rual lo kan i rual ahcun kan tei ṭhan hoi ko lai. Cucu ka lung a tho ngai ko atu tiang hi mu. Kai lawm. A si hrim sia na van chimmi chungah khan si kan dar lio ah kan lungrual i kan ṭhawn ah kan i ṭhenṭhek timi kha hmailei zongah i cinken awk a tlak ngaingaimi bia a si i dothlennak hruaitu kan u le kan pa le zong nih siseh mipi zong nih siseh law a takin khi kan nunpi ding zong khi a si ngai tiah ka ruah le kan ṭhawn lio ah van i lungrual chin u sih law teinak kha pakhat hnu pakhat in kan hmuh thluahmah ding kha si i cucu si lo i kan sung cang vei nih ralhrang na an van kan tei cang kan ti hnu ah hin kan van i lungṭhuan kan van i lungrual ṭhan tawn nain khakha a rak tlai deuh lengmang cang ti na van timi te kha i chinchiah ngai awk tlakmi bia a si. Asiahcun sia atu dirhmun ahcun lungrual tein kan kham cuahmah lio cu a si le atu tiang i zei kan ti la khak dirhmun tiang Falam in meng nga ai hlatnak tiang an phak khawhnak he tahchunnak ah kan ralkap pawl an ṭang tuk ko an pum an i pe tuk ko bu ah hriam le nam lei cun ramleng lei bawmhchanhnak a chanbau ruang deuh hna a si sual maw khika lei ah khin ei le din te hna an herhmi thilri dangdang te hna an duh an herh zat in kan bawmh khawh hna lo ruang ah khin a si tawn maw hi kong he pehtlai in ramleng lei hi teh kan cawlcangh ning le kan kan pekchanh ning hi a chambau tuk sual maw kha nangmah na hmuh ning te kha sia kha zawn te kha biapi ngai tiah ka ruah em. Si, nanmah ramdang lei hi na kan bawm ngai ko, nanmah ramdang lei hi na kan bawm ngai ko. Kanmah ram chung lei tu hi kan i susi kho lo ruang ah si biapi hi. Ral tei lonak hi mu, ral sung kan sungmi hi biapi cu ralkap hi ralkap hmunkhat te ah a ummi kan si lo tikah vei rak i thaw cio kha si tikah mu. Atu CB lei khi cu ka chim duh lo. Annih tu khi cu va um ko selaw. Kanmah Chinland Council si ahcun zeiruangah dah hi bantuk hi kan um ti ahcun Chinpi a suata phuai kan tuah duh lo ruang kan tuah duh lo ruangah si ko. Kan tuah khawh lo ruangah ka ti lai lo. Kan tuah duh lo ruangah si ko. Chinpi a suata phuai kha tuah kho u selaw Phaisa zong hi a let in kan nei lai. A let in kan bawm duh lai. CDF Thantlang e, CDF Mara e, CDF Minda Kampale ti kha um ti lo e mu. Chinpi a suat ṭaphueh ti kha rak thla cio u si law hmunkhat te ah simi pinah lecin ṭi lai i hmunkhat te an um ṭi lai i mah kha a um ahcun ral hi kan tei ko lai. Atu cu Mara nih kan rak i thawh. Kan rak i thawh tikah hin pakhat te vei cucu na va kan hal le mipi thei ding ah cu ṭawlhai a phuasi pawl thei ding ah van chim ka duhmi cu meeting lawng ah chim hi cu a za lo cu meeting cu min kan tlawm te le mipi thei ding a hau mi cu ral teinak ah hin cun Chin Pyidaungsu a ṭap um hau. Zeiruangah dah CNA te pawl, AA te pawl hi an cak ti ahcun an minung kha si lo. Kutke hmu kha si. Command control kha rak si. CNA zong he AA zong he ṭhin chih ding si lo cu. An minung cu AA ralkap le ve CNA ralkap khi CNA ralkap cu Chin kha si ko. AA ralkap si ahcun Rakhine te kha si ko. Nate i command control bu nganpi kan um tikah an ralkap khi an ral a ṭhat tuk ruangah si lo, an ral ṭhat ruangah zong si lo, command control a ṭhat ruangah khan an ṭih bu tein khan nakha hmung ngei te ral an tuk tikah an tei. A thi zong an thi an tei. Kannih cu vei CDF popo cu harnak cu command control khi anmah CNA AA bantuk ah kan si lo. Kan paw zaw kan ti lai cu. A ruang cu kan bu fate kan si cu myone pakhat te hna data pakhat te hna nih ralkap nei ti cu vawlei cung a um bal lomi si cu a hlan te ka chim lengmang ko caah ṭawl hai si ruang kha kan rak neimi kha si ko i mah kha CDF popo khi kan ti lengmang mi cu Chinpi suata phuai kan tuah lai. Pakhat i minung 30 pakul pahra cio rak thla hna u law cucu kanmah kuttang ah um ti lo i Chinpi asuya tang a te um lai i kakuzi unci ṭhana nih a ṭhithruai lai i an beta zeite zong kha taktak si lai i command control ṭha tak kan tuah lai i lakha thaupan ce ṭha te kan pe ve ko lai. CNA sin khi kan pek ko lai mu. Atu Hualngo ram han i ve tinga hna kan pek lai ti cu mu. I ralkap pakhat cu lasa ṭha tein pek a hau. Ṭhapan cu ṭha tein pek a hau. Ṭha tein uniform, ṭha tein equipment, ṭha tein command control tangah um a hau. Cu ti an si ahcun ral an van tuk tikah hin a ṭha ngai an ti. Ṭamhu pawl he kei cu bia ruah ṭi lengmang mi kan si tikah ṭamhu pawl an lungdongnak te hna, an thinhungnak te hna hi a kan chim lengmang le command control khi a har tuk cu. Atu cu Badabia ah an va kal lai. Badabia CDF Mara kha va kal lai i atu hi cu an pu le kan thlah duh ti lo. Anmah te lawng kan thlah i anmah ve kuke i hmui pawl nih kuke ko hna seh kan ti. Badabia Thantlang te kan tuk lio ah zong siseh law tahchunhnak chim duhmi cu an pu le khan ra cang cu. An pu le kha ral tuk mi an si lo cu. An to lai i an pu le bodyguard zong an um rih cu aw. Cu anmah nih khan a dang he comment khan pek ko. Cu zeitin he ṭamhmu nih rian a ṭuan khawh lai? Cucu a har takmi si an ti. Ṭamhmu nih so a ti lo zongah khan hika lei nih a a van chawn i RT nih khan a van chawn le a ka pu cu ti cu ka si cang ti le man kha a sia ra ko ti le atu me pin a ṭamhmu zei tiah tuah ti lai. Cucaah Kanmah te um hi ci ral teinak si lo ee. Bu kha te ka i phone longlong he ral kan tei lai ee. Cucu a caan ca tlai cang hoi i atu zong he Chinpi sua ṭap kan tuah kho lo ahcun a si kho lai lo ee ti kha van chim chih ka duhmi si ka lawm. Mipi lei zong kha a biapi kan chambau tikah ramdang lei zong ahcun phaisa cun kan bawm duh ti lo caah atu hi mipi na Chinpi sua ṭap he titan te tuah kho hna usih law mah caah bana kan dihlak he Chinpi sua ṭap hi thongkhat thong si hna usih law cu thongkhat caah cun phaisa cu a tor a chen pei na kan bawm lai cu phaisa bawm ti te hna hi nan sewin sa lo nak ah nan duh lo nak ah cun nan pek duh lai lo cu. A nan sewin sa nak ah nan duh nak ah cu a tomtom mi nan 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 chuak ko cu. Cucaah kanmah mipi lei nih hin nanmah sewin sa ding ah hi thil kan tuah kho rih lo. Kan tuah duh lo. Cu ruang kha si e ti kha van chim ka duh ka lo. Mm, mm, mm. Si a si hrim na van chim bantuk khan ramleng lei zong nih a si khawh chung in thazaang chuah ramchung lei zong nih a si khawh cu lung i rual kha bantuk na van chimmi tiang hna kha tuah kho la atu na kan tampi kan ṭhawng deuh ko hnga ti khi cu za za a fiang mi si. Siseh kan lawm sia. Cuti si ahcun Falam lei khi cu khi ralkap kahdohnak kongkau si caah khan nangmah zong nih khan chim na duh lomi zong kha zeimawzat um kho men i van lanh ta ko rih usih law. I kan hnulei zong ah kan rak ceih pah cang. A khun kongkau hi tax kongkau hi mei hi cozah pakhat te tangka a laknak a hmuhnak caah a biapi ngaingaimi pakhat a si i hi tax kongkau hi teh CC nih hin ṭha tein nan tuah kho maw? Local government pawl nih teh ṭha tein an tuah kho maw? Ningcang tein an kalpi kho maw? Zeitluk in dah tax in nan hmuhmi hi rianṭuannak ah nan i ṭhenhempi timi kong tete kha sia na van kan chim ruah kho hnga maw? Si ka lawm. Cucu biapi ngaimi si. Atu hi siapa zeidah kan cang ti ah mu. Kanmah chimpi lawng a si lo. NUG khi ma phaisa kong kha an buai dih. A min cu ka chim lai lo i NUG ṭaung neitu pakhat pa nih a chimmi cu NUG cu e ti a hlan ah phaisa tampi kan rak hmu le ti phaisa kan kan thlau dih e ti. Chim duhnak cu phaisa kan ei hmuar dih e ti na kha si. Ngaihchia ngai si aw. Cucu NUG lei i ṭaung neitu biapi ngaimi pakhat nih chimmi a si. Cun khati kha si ahcun zeidah cang ti ahcun corruption kha a luh tikah ral teinak a um ti lo. Ral teinak um ti lo. Corruption um ahcun ral an tei lai lo. Cucu si. E atu hi zeidah a um cang ti ahcun phaisa duhnak le rum duhnak nih hin tawlhlanzi ah hin he ti a kal le kan tawlhlanzi kan ong atu tian hi luklak te kan ong min kho lo nak a si. A biapi ah a ngan cemmi NUG corruption a tam tuk. Cucu NUG a rian ṭuanmi paoh vunci pawl nan dihlak kha thei ding ka van chim aw. Kha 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 zain zain ka chim ahcun Pathian hai nan na cei te kho men aw ka ti aw. Cucu change si lo aw. Sia Malay upa pipi ralpi tho lio ah nuhmei nu nih phaisa a nei lomi a thaw i a kal cang. Cun kan ralkap nih nunak thinak thinak i ral a tuk i a thi. Mah lio i phaisa ei komi cu ka khuaruahhar kho taktak. Cu bantuk cu mi ṭhalo bak an si. Kan ralkap an thi, an lo. Nuhmei santlai lo an phaisa a kan pek. Bong a thla an thi tualhai kan tu ei kanmah kawngsawng cheukhat nih phaisa fir ngam komi cu siapa ruah tuah cucu. Zei he ka tahchun ah cu ai khua dan tuk lio i the cahlun chan lio ah Jericho luklak an lak le ai khua na bantuk le Akhan nih sui a fil ruangah kan tei lomi kha vei ka van thei ngai. E khakha NUG kha NUG rianṭuanmi pawl kha thei pa hna seh. Kha nan sinah kha kha si ko cang kha. Cucaah khan pei nan ṭhong lo cu. Nan ṭhong lo kha. Cun PDF pawl NUG tang um i PDF pawl khi lama Thintang, va tuah, va khamh, phaisa kawl. Cun tuiṭhepisi hna, phaisa lak ti te hna kha tampi um. Cucaah khi a zi an i zu thluahmah ko cang khi. An i tlai thluahmah ko cang khi mu. Kha zong kha an tlaimi zong kha a ṭha komi an tlai ti hna kha zum hlah. A sualmi an si kha. Kha zong kha mu. Cucaah kanmah Chinram hi van zoh hna usih. Chinram cu atu cu Chinland Council bantuk hi Kawlrampi hi ṭawnghla i a phuaisi pawl hi Chinland Council bantuk hi um hna sehlaw tampi kan i thleng lai. Tampi kan ṭhancho lai. Mah Chinland Council hmanh cu ka lung a si, a si rih lo. Ka lung a si hrimhrim rih lo. Phaisa kongkau ah mu revenue kan ti ko lai aw. Phaisa kongkau ah hin Kawlnak kongkau le Hmarnak kongkau ah hin ka lung a si hrimhrim lo. Khuarak sin zong cu a um, a um, a um rih hoi cu aw atu zong hi a um rih cu. Cucaah atu a khungkau kan van chim ahcun kanmah cu a khun kan ti kan pia ṭhan i phaisa te ṭazung in te kan kau. E kan kau i a ṭha ngai kan kau kho hoi lo kanmah zong cu. A ṭha ngai kan kau kho hoi lo. Cu ah a biapi kho takmi cu phaisa tu hi an lakmi hi Chinpi ah Ṭawnghai a phuaisi pawl nih phaisa an lakmi hi nanmah ramdang sinah a si tuk ti lo. Ramdang nih na kan bawm duh tuk ti lo. Kan ṭhat lo ruangah si lai cu. E, cu a si tikah kha khuaithla an kawl ti ahcun P2 ah Chimpi ah sipuazi a tuahmi pawl sinah hin herchet phaisa nan kawl. Chimpi ah khuasami vei inn hna hin ti hramhram nih ti ko cang u sih. Hramhram pi va si hlu man ah phaisa hi cheincho tabawi an kawl lemang ko cang. Mipi phaisa hi an lak thluahmah ko cang. Cucu phaisa an lak ning kha a dik lo ning in an lak. Kanmah Chinland Council bantuk ah khun cuzat cuzat salai ti kha si lo i thintan ah he va kham i lampi ah khan phaisa phaisa pe an ti ko e. An halmi cu a tam tuk aw. Cun ka duh lo cemmi cu a phuaisi pakhat nih kha voi khat te kau kha cu ka theithiam ko. Lampi ah inn hna i an kaumi kha cu ka chim rih lai lo. Sipuai tama pawl lampi an ra i a bia ah tahchunhnak ka van chim ahcun Kalaymyo i Rikhoda Rih lei hi motor ah cu mu sipuai tama pawl motor ra i a hmasa bik ah Sakasa nih kei hni a kauh. Sakasa kauhmi kha cu um ko seh keimah kan kanmah kan i sai lo mu mi sual an si le chim duh lo. A van ra i Siyin kanmah Chinland Council Siyin nih a kauh. Cun voi khat te a kauh i a poi lo. Mu a phuaisi pakhat si tikah a van ra i aho nih na kauh ti cu Zoland PDF nih a kauh. Zoland cu voi khat te kauh seh ka theithiam ko. Zoland nih voi thum hmun thum ah kauh. Cucu a ṭha lo ngaimi si. Cu Zoland zong khi atu zong cu Hakha holh si le an thei kho lo si an thei ding ka duh ngai. Ca zong kua ding sin ti ka hmuh. Zolen lawng nih hmun thum ah kau hnu kha cu foi ti lo si ta. A phuaisi pakhat nih hmun thum an kau. Cun a van luh i kanmah Chinland acozah pi nih kan kau. Cun upade ning i Hualngo ram nih a kau. Kha voi zeizat an kau ti kha tuak law Kalaymyo i Rikhoda phannak tiang kha Sakasa nih voi hnih kau. CC nih voi khat, TDA nih voi khat, Zoland PDS, PDF nih voi thum, Chinland Council nih voi khat, cun Hualngo ram nih voi khat si voi kua si lo ma tu cu. Ah kha sipuai te ma pa record a phan ti voi ka voi kua an kau hnu cu a cil ti lai lo cu ta. Khua ruah tuah. Cucaah vai thil man cu van dong a phan. I ka duhmi cu Zoland PDF nih voi thum a kaumi hi ka duh hrimhrim lo. Voi khat te kau ding si cu. Aw, an kau hmanh ah khin kanmah Chinland Council hna cu pisa ṭha tein kan pek cu aw. Annih cu si lo, pisa zong um lo, receive um lo. Cuti cun kau ko. Cucu tawlhang i a phuaisi kan si ning cu si. Cucaah a dang hna kha cu bantuk tampi um. Cun khua hna khi dawn khat ah zeizah na kan pek lai an ti ko ee. A zual bikmi hi CB vei umnak hmun ah hin a zual deuh. Kanmah Chinland Council hi cu mu le ma te kan kau i a ṭha. I CB an umnak ah Pitu hi an har ngai. A ṭin mai an kaumi kha tam tuk cang. Sipuai dama sin an lakmi tam tuk. Cucaah acozah pungsan i an kal lomi hi ṭawlhlanzi rau de deuh a ṭin ma in a hlan i tapung bantuk kha kau kha tampi um i hihi Pitu Luthu caah wun tho wun paw tampi kanmah ṭawlhlan i a phuaisi ni hin kan chiahpiak cang. Zeiruangah hi bantuk i wun tho wun paw hi kan tuahter ti ahcun kanmah kawngsang pawl nih hin kawngsang vai khi mu zei kan sullam nei lo bakin kawngsang ṭuan duh ruangah hin i ṭhenṭhennak i rual lonak chuahpi. Cu i rual lonak nih hin phaisa kha a kan pek duh ti lo. Phaisa kan pek duh lo tikah a ṭin a mai in kan kaumi hi si ee. Cucaah tu hi Chimpi ah ṭawl i a chene hi vei kanmah Chinland Council cu aa ning ngai ko. Aa dang ah hin cun a chene a ṭha lo hrimhrim lo ee. Pi Tu Lu Thu hi kan ṭi ruangah e kan ti ko hi. Cucaah Pi Tu Lu Thu le kanmah ṭawl i a phuaisi hi tlawmte tlawmte i taphi phi in mu kan i hlat thluahmah ko cang ee ti hi vei mipi sinah chim ka duhmi si ka lawm. A si hrim sia na van chim le khatlei kam ah cun tangka laknak dang kha um lo i khatlei kam ah tangka an hmuhnak zong cu a si ko nain mipi caah thilrit tuk a simi tiang in an tuah le ningcang le deuh an tuahmi tete kha cu i remh kho hna sehlaw a ṭha tukmi si hnga ti te kha van peh ka duhmi si. Mipi nih kan duh bikmi cu Chin hriamtlai phu dihlak i lungrual hna seh ti kha kan duh bikmi cu a si i asinain atu ah hin phu hnih ah kan i ṭhen i CC le CB te tlangpi in hei chim ko usih law CB lei hei um ko na seh a si khawh chungin atu CC tang a ummi CDF pawl tal hi cu Chinland asuya ṭaphuai hei ti bantukin maw asiloah hi but full control full in khin one comment le one budget ti bantuk in kal kho selaw ti hi mipi nih cun kan duh bikmi a si i khati in kan kal khawh ah khan cun dothlennak hi kan pehzulh ko zong ah mipi nih khan tangka thawh hi ti bantuk hna zong kha kan thah tho deuh hnga. Atu na chim bantuk in atu dirhmun hin cun zei kan ti la hmailei ah tangka van thawh peng ding zong khi zapi zaran caah khan a har kha ngai kho men. Kan lungrual bo kan ti sia cu kan lungrual lo bu ah teinak tete Pathian a kan piakmi zong cu tampi um ko e sina atu nak kan i lungrual u sih law full ba khan on comment on budget kal u sih tu dak tampi hlawhtlinnak kan hmuh la ti khi cu za za fiang mi si. Le cu caah cun Chinland Council Vice Chairman pakhat dirhmun bantukin kha bantuk i CC tang i CC tang ah maw asiloah Chin Asuya Taphuai tang ah maw Chin Defense Ministry tang ah khan maw CDF dihlak CNA telh in Chin hriamtlai phu dihlak kha full in one comment one budget a kal khawhnak hnga ding caah hin nangmah nih zei bantuk in dah sawmnak bia na cah duh hna na sawm duh hna timi te khi Si. Ka chim mi hi an tuah khawh ding hi ka chim tawn an tuah duh lo. Cucu meeting zong ah tampi ka chimmi si. CDF dihlak ah hi CDF dihlak hi kakuazi vunci ṭhan ah tangah nan um lai kan ti ko nain letwe cu an um kho rih lo. Cucu ka theithiam ko. Atu hi kan i timmi cu Abadabia ah CDF Mara kha ka van tahchunh lai i CDF Mara cu ralkap zakhat a nei. Upama mu. Ralkap zakhat nei i 50 hi Chinpi sua ṭaphuai caah va chia ding kha si lai cu. Khakha hong kan timi cu vei a nei paishin cu CDF Mara kha si ko lai cu. Una cu a si lai i Pozesar cu Chinpi asuya kakuzi ngunci ṭhana nih nei cang lai cu. E kanmah nih kan cawm ti lai lo. Kha 50 kha Mara nih a rak chuahpimi ralkap Chinpi sua ṭaphuai caah 50 kha Mara nih a cawm ti lai lo. Mara nih command control a tuah ti lai lo. Mara nih a hman ti lai lo. Chinpi sua ṭaphuai nih a herhnak ah a hman lai i Mara ram zong ah um lai lo. Upada bia ah kanmah Camp Victoria Chin lo myo hna um ko lai. Rikhoda hna um ko lai. Zophei ram hna um ko lai. Ralthonak he aa naih bik hnga mu. Atu cu Hakha le Thantlang le Falam ti ko seh Tidim ah ral a um tikah mah pawng ah khan rak um hau cu. Khakha khakha biapi cu bada bia adang ka chim hlan ah zeitluk i dah phaisa a hiu ti hi van chim tuah lai. Chinpi suah phuai kan tuah kho lo ruangah bu khate an um kho lo. Bu khate an um kho lo tikah kanmah kan hmunram cio ah CDF pawl cu kan um cio. Abana mi ah Falam ah ral tuk ding e a kan ti. Rak thlah cio u a kan ti le kan thlah. Kanmah Mara ram ah khin kan um tikah Chinpi suah phuai kan tuah kho lo ruangah mu. Mara ram i hin motor hi kan rak i thawh siapa. Tasei pakhat minung pahra motor pakhat nih a ra. Ngaphaite khua le Badabia khi Lungcuipi khua ti ko si aw. Ngaphaimpi khua le atu Chinlung karlak ah hin ti mu ka tama pawl zong hi ti san nei vui lo ngai hoi cu atu sipuai tama pawl an tong cia ve ngai hoi cu dawtnak thinlung zong an nei tuk ti lo ha maw an motor ma zong a a fak taktak cu cucaah tingku le tinga kan hau cu mu thase nga tei motor ma nga e Chinlung kan phan Chinlung in khin khi Falam ah khin anmah CNA nih a kan kalpi hoi. E kanmah Mara cu minung pahra te kha a rak kal lio ah hnasenga tein kan dih. A rak kir ṭhan tikah an rak kir ṭhan tikah hnasenga tein teinga se kan dih. Cu teinga se cu Chinpi sua ṭap kha a um ahcun ti Mara ram i kalpi ho ti lo. Mah simmi pingpong ah Victoria khem ah kha buma a um ahcun ti teinga se kha kan te ta cang. Teinga se kha di a hau lo. Kha phaisa a hio nih hin nan thei lo na si. Kan. Kan i fum tawn lo ruangah kan i chaw kan i len ah ah hin phaisa hi mei kan duah dih. Ka a tampi ka chim rih lai lo aw. Chinpi sual ṭauphuai um lo ruangah zeitluk in dah phaisa dih ti kha nan tuah khawh nak ning ka van tahchunhmi si. Cucaah Chinpi sual ṭauphuai kan tuah khawh ahcun hmunkhat te ah um lai i kha kal cang u an ti ahcun kanmah Mara CDF kan lungre thei a hau ti lo. Kha kuazi ngunci ṭha hna nih khan acozah nih khan nanmah ramdang pawl nih khan nan lungre thei cang le cu kha Chinpi sual ṭauphuai thongkhat an um hi. Mah thongkhat caah hin ralkap pakhat ah tingthum thawkpa ce kan pek hi. An equipment kan tuah he te sin sia kan in kuat ahcun vu ti phaisa nan rak tho dih lai. A CDF Mara ca rak kan pek ti cu nan tho huam ti lo cu ta. A CDF Hakha ca ti cu an tho huam ti lo. Cucaah khin zei ruangah dah kan tha hi a der ti ahcun Chinpi a suah ṭaphuai kan tuah kho lo ruangah hin kan tha der. Cucaah Chinpi a suah ṭaphuai a tuah kho u sih law CDF Mara zeihmah buai ti lai lo kan ralkap lawng kha songa kan in thlah piak cang kha nanmah kutang ah kum khat chung kan ti lai cu mu saupi ma hau lai lo kum khat chung kan ti lai. Mah hnu ah mah kha 50 kha an ra ṭhan lai i 50 kha kan thlah ṭhan lai kha kum khat chung kan ti lai i a foi temi kha kan kausawng pawl nih hin an ralkap pawl hi Chinpi sual ṭaphuai tang ah chia ding hin nu rua ro ti hi tan tiah kan i cang hna. Kanmah uk e bawi ṭuan hi maw kan duh dih hna ka thei lo. Cucaah Detantara cozah hna hi ralkap i thla ti hlah u kan ti le an i thlak lengmang hoi. A phunphun he lu kan ṭuan duh tuk ruangah hi maw, a kenkip ah he lu kan ṭuan duh ruangah hi maw, kan tha hi a der dih, phaisa zong a hiu tuk. Cucaah hi kong hi cu ka thih hlan tiang ka philh kho lai lo tiin ka ruah ko. Kan tuah khomi kan tuah duh lomi hi cu atu tiang ka man zong a chia ko. A caan caan ah kan khongsong pawl hna a huat hna zong ka hua pa hna. Anmah ruangah hi buai buai kan ṭuan duh tuk ruang he maw Chinpi sual ta phuai kan tuah duh ti ti hi mu. Vai ngakchia to he ka tuah pa tawn le kan vai hi kong hi cu ka chim tikah hin rak ka zo lo emotion hi a sang cang hoi cu za ko cang seo pa. Na van na feeling kha ka van theihthiam ngai si. Atu na chim ning ahcun Chinpi suya ta phuai man kha CDF hna chung ralkap dihlak i tel si lo a cheu maw a cheu a cheu thum cheu khat ti bantuk lawng kha a si ko i kha hmanh kha atu tiang a hla an tuah kho lo tlamtling lo si ko mipi nih kan duh ning i CDF CNA ti um ti lo i one army van um ding kha cu a va hlat ngai rih ti nak kha si hnga le zei si hmanh ah kan hruaitu hna thinlung chungah khan Pathian a rian ṭuan hram seh law i lungrual atu bantuk khan i lungrual u si lo maw mipi zong nih hin kan ngaihchun te cu thawh dih khi cu kan sian cio ko hnga tiah khai ruah lo mu le se tu tiang ah va si kho rih lo le kan pa len tu nih hin a si khawh chungin lungsau tein van i zuam ko rih tu law timi lawng kha kan van chim khawhmi si. Hi biahalnak hi vaya a luan ciami thil a si ko nak khan hika an van in hal le Naite Chinland Council upa thimnak nan tuah kan ram ah kan hruai kho lai timi nan i thim asiloah upa savo phawt in dah nan i phawt. Wanci nei ah pakhat hoi hna cu an i cuh ruangah an i thim kho lo tiah bia a chuak vai kan theihmi um. Mah cu teh a dik maw, a hmaanmi si maw ti kha an van in halmi si le Ceu Hnin timi nih. A si ko si ko vei mu. Savo kun i phawt mu a hlan te ka chim cang ko kha ziah na kan hal lengmang. Savo kun i phawt kho aw. Cucaah rak kan ruat thiam piak ko u. Cun cheukhat nih hin Daw Aung San Suu Kyi cu a ti zei ruang dah tamara ṭuan na duh ti le ṭuan ka duh hme te a ti. Zei ruang ah dah ṭuan duh ti ahcun thil ṭha amah nih planning a sui ciami kha tuah duh cu aw. A Suci cu va chim hlah. Keimah nih zei ruang ah dah Chinland Council duh ka ṭha ṭuan na duh kan ti bal cu aw. Ṭuan ka duh tuk hme teh ka ṭuan lai ka ti hna. Ka ṭuan bak ve. Zei ruang ah dah ṭuan ka duh? Kha Pathian nih a ka pekmi, ka theimi le ka tuah ding hi midang pawl nih a hi cu an thei lai lo, midang pawl nih an tuah kho lai lo timi idea ka nei ve cu aw. Khate kha tuah khawhnak ding kha kei cu a um ruang kha ka ṭuan duhmi si. Chinland Council ka ṭha ka rak si bal ti te hna. A ni cu Chinland Council ka duh ṭha si ti hna lua la ah hin cheukhat cun duh ko cu. Vunci a si ti te hna hi Cheukhat cu an duh ko rua. Zei thil hi vision pi ka nei le Chinram caah ṭawnhlei caah hiti hin idea ka chuah lai i hiti ka hruai lai ti kha cheukhat cu a um lem lo. Ah, vunci ka ṭuan bal ti hrawng hra kha an duh an, an duh ngai he. Kha ruang ah khan savo phawt i i phawt i kan zui kau puai zong kha a ngan dam lo nak kha rak si. E, chim zong ah hin ka chim duh ti lo, ka thin zong hung pa le. Cucaah Pu Ceu Hnin a chimmi kha a dik ko cu. Hmailei zong cu hi bantuk an um hoi lai ka thei lo ah siapa kai lo. Siseh sia siseh na lawm si. Kan caan zong cu van sau pah cang i a donghnak lei te ah khan Veikhat kan hlei hrawnghrang i a van buai ngaimi, kan van i buaipi ngaimi ralkap thar lak kongkau khi teh atu hi a van dai ngai thawngpang cu kan van thei tuk lem ti lo i kha kongkau kha kan pale hna nih ṭha tein van tawlrel khawh ruangah maw si hi ralkap thar laknak kongkau he hin thawngpang hi kan thei tuk lem ti lo i a tluang maw a ṭha maw zei bantuk tiang dah kan phak timi te kha sia update na van kan tuah piak kho hnga maw zaangfah tein? Si. Siapa a ṭha cang mu. Zeiruang ah ṭha ti ahcun ka lungruat ca thei ve ngai ta. Cucaah ka kuyi lei i a min cu ka chim lai lo. Ca cu kha bai wun ci ti sin lai lo. Keimah bak nih bai taung neimi kan si tikah kan i tawn ṭhan i ai ti siseh khate siseh kan ti atu cu ve hlan ah kha a rak ṭha cang mu. Rak ṭha cang i thil hi kan tuah sualmi si lo i tuah sual kha ca a poi lo mu. Lungkhong ngai i keimah keimah ti i tuah hi a tam tuk le sungzatlaknak le a pin palo in tuahmi a tam tawn. E kha kha kanmah luci cungah kha a tla ṭhan hoi le a tuahtu pawl kha cu zei nan thei ti lai lo le kanmah kaungsong cu vei taung zu mu taung kham mu kan nei le kanmah lu cung ah tla lengmang ko le a tla zong ah kha biapi si lo i kha bantuk kha i ralring taktak a hau. A herh hual lomi thil tuah kha a ṭha lo. A inntu ca zong a ṭha lo. Kanmah ca zong a tuahtu ca zong a ṭha lo. Pathian ca zong a ṭha lo. Cucaah kha bantuk kha tuah tuah ti lo ding. Cucaah a ṭha cang mu ka kha ka lawm. Siseh seh kan lawm se tutan hi ruah lo pi in kan van ṭhu i tlamtling tein biahalnak zong na van kan leh piak caah khan kan lawm taktak. A donghnak lei te sia nangmah hna nih chim le biacah hna na van duhmi um el ma? A um lem lo siapa kai lo. Siseh kan lawm tuk na sia sia cu mipi a kan zohtu nan dihlak cung zongah kan lung a lawm tuk hringhran. Tu bantuk tein a har caan te ah Chinland Council Vice Chairman he kan van ṭhu i mipi theih har tete bia kan i hal kan i leh khawhmi hi sunglawi ngaingai tiah kan ruah i mipi ca mipi zong nan rak lungsi ngai cio lai tiah ruahchannak kan ngei. Tutan kan biaruahnak cu mah vial khan van siseh law voi dang ah kan zate ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u. Lo.